Halo teman-teman, ATLM Indonesia di mana saja berada. Semoga teman-teman selalu sehat dan limpahkan banyak rezeki. Nah, kali ini kita membahas ya obat Peak Formula 44 anak-anak. Ini adalah obat batuk berdahak dan kering. Jadi sini batuk berdahak dan kering. Sirup obat batuk dextromethorphan HBr dan guaifenesin. Nah, ini rasa stroberi, netonya 27 ml. Obat batuk ini ciri khasnya ada warna-warna biru dari ciri khas dari Peak Formula 44. Dan kebetulan ini adalah diformulasikan untuk anak-anak dengan rasa stroberi. Nah, secara ringkas ya, obat ini dalam bentuk sirup untuk meredakan batuk anak-anak usia 2 tahun ke atas. Jadi 2 tahun ke atas ya, membantu mengurangi dahak dan lendir pada saluran pernapasan bagian atas sehingga mengurangi batuk. Nah, di sini ada interaksi obatnya, dapat terjadi rangsangan susunan saraf pusat dan depresi pernapasan yang berat pada pemberian bersamaan dengan obat penghambat monoamin oksidase. Ya, kalau tidak salah ya, ini hampir sama dengan obat-obat jenis lain yang setara dengan obat ini ya. Kontraindikasi di sini, penderita hipersensitif terhadap obat ini mungkin saja terjadi penyakit hati atau kegagalan pernapasan. Jadi ini yang bisa menyebabkan gangguan pada penggunanya. Sementara efek samping ini yang tidak diinginkan bisa saja ada, yaitu pada dosis besar dapat terjadi depresi saluran pernapasan, jarang menimbulkan rasa ngantuk ya, mual atau pusing. Nah, simpan di bawah suhu 30 derajat Celcius. Di sini dia ada logo biru, ya kan, berarti di sini ada P nomor 1, awas obat keras, baca aturan memakainya. Nah, Peak Formula 44 anak-anak ini sirup obat yang cara kerjanya adalah sebagai berikut ya. Dextromethorphan HBr ini merupakan penekan batuk ya, antitusif non opiat ya, sintetik yang bekerja secara sentral dengan jalan meningkatkan ambang rangsang refleks batuk. Nah, sementara guaifenesin bekerja mengencerkan dahak pada saluran napas sehingga mempermudah pengeluaran dahak. Jadi indikasi untuk meringankan batuk. Jadi dextromethorphan ini batuk yang kering, guaifenesin ini batuk yang berdahak. Jadi kombinasi keduanya ini bisa saja batuk berdahak dan batuk kering. Di sini ada tulisannya di sini ya, headnya 11.700. Jadi harga eceran tertingginya 11.700. Mungkin saja variasi terjadi kurang lebih 11.000 sampai dengan 17.000 per kotaknya ini. Nah, bagaimana dengan penggunaannya? Mungkin komposisi dulu ya. Komposisinya di sini setiap 5 ml mengandung dextromethorphan HBr 3,5 mg. Guaifenesin di sini ada Gracell guaicolat ya, dia nama lainnya 50 mg. Nah, kemudian cara pakainya di sini gunakan setiap 4 jam sesuai kebutuhan. Jadi 4 jam, jadi 4 jam ya. 1 sendok takar 5 ml. Jadi anak-anak 2 sampai 6 tahun ini 1 sendok takar 5 ml. Sebaran 6 sampai 12 tahun 2 sendok takar 10 ml. Jadi 4 jam ini per 4 jam. Jadi 6 kali pemberiannya. Dewasa 12 tahun ke atas 4 sendok takar 20 ml atau gunakan sesuai petunjuk dokter. Nah, di sini ada perhatian ya, jauhkan obat-obatan dari jangkauan anak-anak. Jadi gunakan sesuai aturan pakai, tidak dianjurkan untuk anak-anak di bawah 2 tahun kecuali jika ada petunjuk khusus dari dokter. Tidak dianjurkan untuk penderita demam, batuk yang terus-menerus seperti asma bronkial atau emfisema. Hati-hati ya untuk penderita sedasi ya kan di sini yang kemudian hipoksia, kekurangan oksigen ya. Sedatif ini mengantuk efeknya, kemudian kelemahan mental. Nah, bisa saja terjadi. Jika batuk tidak berkurang, mintalah nasihat dokter atau petunjuk dokter. Pada kasus kelebihan dosis, mintalah nasihat dokter secepatnya sama dengan obat lain. Jika hamil atau menyusui, mintalah petunjuk dokter menggunakan obat ini karena tidak diketahui keamanan penggunaannya pada ibu hamil dan menyusui.
Oke ya, kira-kira itu saja teman-teman, dan pastinya di sini obat ini dikhususkan untuk anak-anak, walaupun untuk dewasa juga bisa menggunakan dengan dosis yang lebih banyak atau lebih besar. Sampai jumpa di video selanjutnya. Saya Ahmad Le pamit. Bye.